ក៏អានេះហើយគឺជាការបំផន់បាទការបំផន់យុវជនມັນត្រឹមតែយុវជននេះគឺបំផន់ទាំងប្រជាជនទាំងអស់លែងឲ្យខ្វាយខ្វល់រឿងនយោបាយអញ្ចឹងគឺទុកឲ្យអ្នកនយោបាយធ្វើអ្វីតាមដែលធ្វើចិត្តយើងដូចយើងមើលអឺឈរជាបាយភាពយុវរន្ត្រីអានេះយើងនិយាយឲ្យឆ្ងាយពីប្រធានបទតិចណាឲ្យធ្វើជាឲ្យឈរធ្វើជាបាយភាពយុវរន្ត្រី ប៉ាតាប្រមាណម៉ោងក្រោយមកលេងស្រាប់តែទេយុវរន្ត្រីឲ្យកូនបាត់ប្រជាជនអត់មានអ្នកគេដឹងលេងសុខអីតាអ្នកនយោបាយខ្លួនឯងនៅក្នុងប៉ាហ្នឹងអត់ដឹងថាហ៊ុនសែនលេងអាលេងគេហៅថាក្នុងភាសាក្នុងពុកគុនហៅថាក្បាច់ឆ្មាជើងបីបងរៀនត្រីហ្នឹងហើយដល់អញ្ចឹងទៅគឺគេក្រឡុកមកបាទឯងឆ្ងល់អាតាមតុងចិត្តហ្នឹងចេះនិយាយកើតចេះនិយាយថាពលរដ្ឋដែលមិនខ្វាយខ្វល់រឿងនយោបាយ គឺជាពលរដ្ឋដែលឆ្លាតអានេះគឺគេបំផន់បាទគេបំផន់អត់ឲ្យប្រជាជនដឹងហើយជាពិសេសគឺការអប់រំអប់រំរបស់ប្រជាជននឹងគឺគេអត់ឲ្យប្រជាជនទាំងអស់យល់ដឹងអំពីសង្គមនិងនយោបាយហើយតួនាទីរបស់ប្រជាជននិងតួនាទីរបស់យុវជនត្រូវធ្វើអីនឹងយុវជនត្រូវដឹងប្អូនឯងជាង ไอ้เจี๊ยบเซ่เป่าหนี้เจี๊ยบก็ชื่อยุวชนខ្ញុំក៏ជាយុវជនដែរហើយអ្នកដែរបន្តវេធ្វើជាយុវរន្ត្រីរងងាយក៏ជាយុវជនដែរបាទបាទដល់អញ្ចឹងបើថាបើយើងថាឯងយុវជនកំកិតក៏ទៅរឿងរៀនសោតមិនអារឿងយោបាយទៅបែរគេធ្វើតើឥឡូវមានណាឲ្យយុវរន្ត្រីកូនយុវរន្ត្រីឲ្យរន្ត្រីកូនរន្ត្រីឲ្យកូនមកនឹងកប្លែ ដល់អញ្ចឹងទៅរៀបអស់លុយហើយយុវជនដែរបន្តវេសួរថាយុវជនដែរបន្តវេនេះតែចេះចេះដឹងច្រើនណាស់មិនមានតែកូនយុវរន្ត្រីមួយណាបាទគេប្រជាជនដែរចេះដឹងយុវជនដែរចេះដឹងច្រើនច្រើនមែនទេបាទហើយបណ្ឌិតក៏ច្រើនបាទមានទាំងបណ្ឌិតលូកគួរអាបណ្ឌិតគេហៅថាបណ្ឌិតមកចាំតែហៃអើហើយគេបណ្ឌិតមែនទែនក៏មានបាទ មានទឹកបណ្ឌិតព្រាបមានទឹកបណ្ឌិតស្អីស្អីណាមកកំណត់បាទហើយបណ្ឌិតគេចេះនឹងក៏ច្រើនបាទប៉ុន្តែសួរថាតើយុវជនទាំងអស់ដឹងពីតួនាទីរបស់ខ្លួនហើយឬនៅបាទទីមួយយុវជនទាំងអស់ត្រូវតែចូលរួមសកម្មបាទចូលត្រូវតែចូលរួមសកម្មនឹងការដោះស្រាយនៅរាល់បញ្ហាសង្គម អនុបានប្រទេសជាតិមួយរីចម្រើនបានប្អូនឯងជាបើប្រជាជនបើយុវជនទាំងអស់មិនអើពើរឿងនយោបាយមិនដឹងពីតួនាទីរបស់ខ្លួនផងតើឲ្យប្រទេសជាតិរីចម្រើនបានរបៀបម៉េចហើយតើឲ្យយើងត្រូវដោះស្រាយរបៀបណាបញ្ហាទាំងអស់ហ្នឹងឬក៏ឲ្យតែយុវរន្ត្រីមួយដោះស្រាយបាទដោយអាសាញ់បកកយ៉ា 40,000 40,000 តោនឯងសេចក្ដីក៏40,000 តោនបានតែមួយថ្ងៃបានតែមួយថ្ងៃមួយយប់អាខុសច្បាប់ហ្នឹងមួយថ្ងៃមួយយប់ក្រោយត្រូវច្បាប់វិញបាទបាទហើយនឹងដោយសារយុវជនណាដោយសារយុវជនដោយសារយុវជនដោយសារយុវជនទាំងអស់នាំគ្នាជួយសេអាជួយប្រតិកម្មការពុតចាស់ទៅបានទេយុវជនភាគច្រើនតែយុវជនយុវជន យុវជនទាំងអស់គួរតែធ្វើជាយុវជនសកម្មណាយុវជនសកម្មព្រោះឯងវ័យពួកយើងអរនេះគឺជាហៅថាវ័យមុខដឹងមុខស្នប់បាទមុខដឹងមុខងមុខដើរគឺជាវ័យដែលគេឲ្យទៅមុខហើយយុវជនហ្នឹងគាត់ដូចជាដងមានរងាប់រុញឲ្យយើងទៅមុខប៉ុន្តែគេធ្វើ វិធានសណ្ឋាមួយគឺអត់ឲ្យយុវជនទៅមុខរួយទេបាទគេធ្វើវិធានសណ្ឋាមួយអត់ឲ្យយុវជនទៅមុខរួយទេគេទុកយើងតែនិយាយថាលោកក្រោយច្រើនលោកមុខហ្នឹងប៉ុន្តែណាត់ដឹកនាំរដ្ឋាភិបាលរងងាយគឺគេប្រើយុទ្ធសាស្ត្រមួយគេធ្វើរលកមុខទុកលោកក្រោយវិញហ្នឹងអញ្ចឹងដូចយើងខ្ញុំកាត់អងតិចបងចេះខ្ញុំឃើញកាលលោកសំរងស៊ីគាត់ ថាក្នុងគណៈបកសង្គ្រោះជាតិគឺតែងតែមានយុវជនបន្តវេន
mình mình chưa dụng chân to phú chứ miền dụng chuẩn mình to bên đẹp tôi thì vinh lục hun sen cọt đăng khuôn cọt đã cọt nó mình ai bọn to à nát thôi chia này cho mình phải bật to tí đi chẳng cọt có riệp chấm dụng chuẩn bật to phú không chua rồi thả bát bóng khí bật to phú group thả bát được oh xong bây giờ sau giờ kha mới bị âm đại cọt tai nhà út an ha cọt ấp mình sai mình bật tai như thế cô vô con cháu con châu thứ ca đó phê trong và chọc khơi cái đặc sai ở hai thứ của đó mê bị âm nó khát xoài riêng bóng mê bị âm nó khát xoài riêng đó cháu thấy vô con có cho tài trang phương mê bị âm là nàng bình và anh ấy hai ban đây tha dụ bị chôn đâu bà tiên khmai dương cua được nhận lực ha và chụp bọn này không bà tiên cam chưa dương không yên dụ bà chôn bằng to viên nó tì cư miên tài dụ bà chôn bằng to phùi mà là hai nơi không bất cứ cam chia dương đại minh rừng ạ dứt thọ nẹt đại rộc hiệp dứt thọ chun chun rong cô bán cư miên tại dụng chun nâng bị chia bờ rót chô rôm kia cư cà kho bà không bật đai facebook bàn rót hà bà khai bầm chân thế cư ăn khai chân tiếng thổ la ca tiếng tha ban rót xem xem chẳng oh group tha ban oh tăng bị khum khum sọc hẹp tao đó cả xuống cứ sắt tay bàn to pu của men chia dụ bị chun bẩn to về nên dương khơi ba chục bón này dụ bị chun này khlop quạt riêng sâu quạt chọc thân nặng bẩn đất mau vì bọn tê cái đây dạng nặng đây cứ quạt bẩn tai ban tu này ti pin linh nó thường chua ra thang ba lên miên tai dụ bị chun bẩn to pui nó bỏ crom một tray thông thông thường chua ra thang ba tai bẩn nổ và đôi bong khơi nha và xung trên bong này và vậy mấy lúc thằng mình sĩ quạt ban vậy lái nông ca lại bà con à dụ vị chốn trâu tài miên vọt và thoa muối cư vọt và thoa chạy rùm lê chậm nẹ đằng và cư vọt và thoa chậm nẹ đằng người dùng xe kia chậm nẹ đằng và tại cái nào ba can nói kịp bà môi kia dụ vị chốn trâu tài krong cần đặt tay rồi bọt dụ vị cha cư dụ vị cha nè nè cổ cổ ai đào và ưu tia hò câu này dụ rằng trời ơi bà thiên bà thập hìa ơi bà thiên bà thập hìa hói ơi nâng bà thiên cả nạp bạ điệt đó chăng ná mấy trăm đó bà thiên bà thập hìa bà ôn ế chiên tại bà thiên cả nạp bạ năng có ai đó đồng nay mà đó đồng nay rốt bọ dụ rằng trời nâng bán này và với cái ta và thiên cái nạp cái đô đã này đi đô đã nụ của bán này nó ngại với kỳ phở này đã hay chân cho mu là hai cái quan gì miên pha nhà ha đổi nâng và mu là hai cái bản miên pha nhà ha đổi nâng táo pha nhà ha tầng o nâng nó ô nê chiếc táo pha nhà ha tầng o nâng mẹ na châu luôn đó sài và xưa ta táo pha nhà ha đại cao lao tầng o nâng nẹt nát chỉ nẹt châu luôn đó sai cứ chỉ dụ bị chôn và cứ chỉ dụ bị chôn tu tiên bị tê và tầng dụ bị chôn nơi cao bị tê đại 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 miền tu là ti không cạn đó sai pa nhà ha nữa mà thua ta pa nhà ha rụm lốp sức mà nực pa nhà ha chi pre mà à lấy chi pre phu nọ rứ chi pre đa và lai chẳng ngon nữa miền bài nhà hàng nhưng nhà mất chậm tốt thế chị phê phu nó cầm thải nhá chị phê phu nó muối đó ai chị phê pi stung ta khăm ai từ bốc bốc từ đó hết bốc bốc từ đó trong một xây nút cái nhà mất khó lắm vừa ôi tại thừa nắng đảm bấy bầm rào đi văn khai đảm bấy bầm rào đi bây chia chôn lâu là bươn đươn phải chia cho nơi chung vinh và liên cho nó mấy dung nè khai mà chắc đây chuộc cúc dung mày dung được mày đây mà cả đấy bảy đô la bảy sáu đô la thôi bảy đô la tôi tham quan lắm miền miền biển nè đây mình chọn ban sự mật tập hồ đây bầm rá hay nâng đo hồ và gió ở phía bờ rồi đi và tiếng bóng tiếng nhóm nâng tiếng thân nạn đặc nôn và bác nạn bạc bạc chăng tưởng ơ cứ tay tay dừng không tha nâng tổ tù văn phó bởi gió bà sử mật tập hóa lại phát đo phó bởi gió
ដល់ប្រជាពលរដ្ឋតែផ្ទុយទៅវិញយើងឃើញសមត្ថភាពផ្សេងៗដែលក្រុមតកោហ៊ុនបង្កើតឡើងនេះគឺជាការផ្ដោតផលប្រយោជន៍ឲ្យវងត្រកូលឬក៏បពុទ្ធកូនហ៊ុននេះវាអាចជាពលរដ្ឋបងឃើញស្រាប់ហើយជាម្ចាស់ប្រទេសប៉ុន្តែម្ចាស់ប្រទេសមែនប៉ុន្តែសំខាន់សិទ្ធិនិងអំណាចគឺគ្មាននោះទេបាទបងឃើញស្រាប់ហើយព្រៃជីកហ្វូណននេះដោយលោកសំរង្ស៊ីគាត់បានបកស្រាយយ៉ាង គឺមានផលប៉ះពាល់ខ្លាំងណាស់ដល់បរិស្ថានដល់ធនធានធម្មជាតិបាទហើយក៏វាអត់មានអីមើលទៅវាអត់អីសំខាន់ដល់ការនេះទេឲ្យតែយើងពិតប្រកបថងថាការធ្វើសមិទ្ធផលដោយព្រៃជីកហ្វូណនដោយពលានហោះកុំឲ្យមានផលប៉ះពាល់ពួកអីបាត់ប្រសើរយើងឃើញស្រាប់ហើយដោយនៅសៀមរាបបាទនៅខេត្តព្រះវិហារបាទនៅខេត្តកណ្ដាលដោយបងនៅខេត្តកណ្ដាលបងដឹងផ្ទាល់ព្រលានហោះខេត្តកណ្ដាល តារងផលប៉ះពាល់កម្រិតណាដល់ប្រជាពលរដ្ឋដែលរស់នៅជុំវិញការអភិវឌ្ឍព្រលានហោះចុះត្រមោព្រៃជីកហ្វូណននេះមិនទាន់បានការសិក្សាឬក៏មិនទាន់បានអីត្រឹមត្រូវផងគឺសម្រាប់ការជីកហើយយើងប្រកាសសិទ្ធឲ្យក្រុមហ៊ុនចិនទៅទៀតបងឃើញស្រាប់ហើយក្រុមហ៊ុនចិនប្រទេសកម្ពុជាយើងបច្ចុប្បន្ននេះកំពុងតែបាទទទួលជនជាតិចិនជាច្រើនឬក៏អ្នកវិនិយោគទុនពិសេសលោកហ៊ុនសែនកំពុងតែតែងតាំងឧក្រិដ្ឋជនជនជាតិចិនទៅទៀតធ្
ហើយគឺគិតផលប្រយោជន៍តែបពុនឹងការក្រាញអំណាចរបស់ក្រមតពលហ៊ុនតែប៉ុណ្ណោះពួកអីយកចិត្តបាទយកចិត្តយកថ្លើមក្រមចិនបាទយើងឃើញចាស់ស្រាប់ហើយរដ្ឋមន្ត្រីការបរទេសចិនបាទដែលមកទស្សនកិច្ចនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាយើងថ្មីថ្មីនេះលោកហ៊ុនម៉ាណែតស្នើសុំឲ្យបង្កើតបាទតំបន់ពាណិជ្ជកម្មសេរីកម្ពុជាចិនបាទយើងឃើញស្រាប់ហើយសហគមន៍អឺរ៉ុប គេខនស្នើសុំឲ្យបើកលំហលទ្ធិជាតិតៃគ្រប់សិទ្ធិនោះគេនឹងអនុផ្ដល់ការគ្រប់ពុនពេញលេញមកវិញ100%ដូចជា GST អញ្ចឹងបាទប៉ុន្តែយើងអត់យល់ទេយើងទៅជាអោបចិនហើយនឹងសុំឲ្យចិនបង្កើតតំបន់ពាណិជ្ជកម្មសេរីទៅវិញច្បងមើលឃើញថាការបង្កើតទាំងអស់ហ្នឹងវាមានផលចំណេញដល់ប្រជារដ្ឋដល់កម្រិតណាបងសុំជឿបងបាទអឺត្រង់នេះឲ្យតែខ្ញុំថាតើ យុវជនទាំងអស់នេះរាល់បញ្ហាដែលកើតឡើងទាំងអស់នេះតើយុវជនទាំងអស់នៅឈរមើលដល់ណាបាទយុវជនទាំងអស់នៅឈរមើលដល់ណាការចេះជីកភេកបាទសួរថាបានប្រយោជន៍មកដល់ប្រជាជនទេបានប្រយោជន៍មកដល់ប្រជាជនយើងទាំងមូលទេបាទហើយនៅការជីកភេកស្ដារប្រឡាយគឺវាល្អសម្រាប់ដើម្បីបំរើឲ្យប្រជាជនហើយចុះ នៅខេត្តបាត់ដំបងពូសានកំពង់ឆ្នាំងដែលខ្វះទឹកនេះដែលប្រជាជនត្រូវការចាំបាច់ដែលត្រូវការទឹកប្រើចាំមិនក៏មិនដាក់ហានការលឿនមកហានការលឿនជីកភេករឹស្ដាបន្លាយមកពីទំនប់បឹងពងពីមកលហូតមកធ្វើជាបន្លាយមេមួយទៅដើម្បីឲ្យប្រជាជនដើម្បីធ្វើកសិកម្មដល់ពេលនិយាយឡើងថាចាំ2ឆ្នាំទៀត អញ្ចឹងចាំ2ឆ្នាំទៀតចាំហូបបាយមិនដាច់ពោះងាប់ទាំងអស់គ្នាអានេះបងប្អូនយើងដូចខ្ញុំនិយាយអញ្ចឹងណាសម្ដេចបបថាបតីខុនម៉ាណែតហើយបានខ្ញុំនិយាយតាំងពីដើមមកខ្ញុំថាសម្ដេចបបបាទហើយបងប្អូនយើងដឹងហើយឲ្យនោះសម្ដេចគុកដល់ពេលកូននោះសម្ដេចបបហើយបានខ្ញុំថាសម្ដេចបបប្រជាជនដែលត្រូវការខ្វះទឹកធ្វើស្រែមិនព្រមអនុវត្តព្រៀមៗមិនព្រមដោះស្រាយព្រៀមៗទេណាតែគិត ទឹកកត់ឲ្យរឿងប្រែជីចុះតែវាផែនការយូរឆ្នាំបាទបាទអានេះចំពោះមុខអត់ដោះស្រាយទេអញ្ចឹងបានខ្ញុំបានខ្ញុំប្រាប់អូនមួយដែលគាត់កំពុងតែធ្វើគាត់កំពុងតែធ្វើជាប់ដៃអញ្ចឹងខ្ញុំថាចុះអូនទៅលើករបស់មួយគាត់ថាឯងគាត់កំពុងតែធ្វើនេះឯងចុះអ្វីដែលកំពុងធ្វើនេះចុះឧបមាថាគ្រាប់បែកហើមមកតើគាត់នៅកំពុងធ្វើអានឹងឯងហើយឬក៏គាត់ គាត់បុកសិនណាអូនឯងជាការពិតយើងត្រូវមើលថាតើអាមួយណាដែលជាចាំបាច់បំផុតសម្រាប់ប្រជាជនសម្រាប់ប្រទេសជាតិបាទអ្វីដែលចាំបាច់បំផុតគឺទឹកធ្វើស្រែបាទយើងស្ដារប្រឡាយមកស្ដារប្រឡាយស្ដារឲ្យមានទឹកធ្វើស្រែឯទឹកទេយើងទន្លេសម្បូរសុងអីទន្លេសាទន្លេមេគង្គបាទហើយមកព្រៃវែងទន្លេមេគង្គក៏ប៉ុណ្ណាណាខ្វះទឹកធ្វើស្រែដែរបាទ
ấy ban tập bóng thì lấy sao một phần nào đấy bưng một phần nào đấy qua tập thư sẽ ấy non khi mà chi phê mui mà chi phê nư trong phổ mà trong phổ hàng ở hàng tỷ hay xưa là áp bị quan bớt hay áp bị quan bớt bài ngắn phê đã áp bị quan bớt trong tập này bị chia chôn mà tao chú bị chôn tập ho tu theo bớt nơi cho mưa đó nè tầm năng tập mai dương đời sai để xa miên du bị chôn miên du bị chắc đại quan nơi to su nơi sờ lạnh chết môi chấm nuôi này nơi so tiền này nơi non vật tê này vật cầm tê nơi miền sẽ nơi quạt che tài sẽ mang quạt nơi thứ mang đó là châu tây kia được không tung chết lưỡi phi tung khỉ đam bay ao kỳ o xa tố và o xa tố vật tê kia làm cả phục khổng vật tê mùi tiền bao nhiêu vị chân được không mình vô bị tu nền tê được bọc luôn tê mình vô bị phi được cái được bọc luôn tê mình luôn khnhiệt đó sẽ ai phải nhà sản cung được học khnhiệt còn sau sai về đại lục tây dương để bắt bom và hay còn sau sai của bom để bắt tử và thấy ở vây để buộc nhom van để dây nít cứ nhom buộc nhom được học khnhiệt nhẹ châu luôn được học khnhiệt để to su được học khnhiệt bấm pin phi được cái bấm pin tu được ti được buộc nhom để bấm ra chiết miệt tục hôn là anh tắt đây tốt ai không ai gì non phổi mưa tha tua mùi chnam pi chnam mình ban pram chnam mình ban cỏ phu nhom ban nuam khnhi thu nuam khnhi to su dược đăng ai ca to su mà tệ tỏi hạ hơn xa cứ vì mình nghe đi vì mình nghe được chuyện chôn đại ca đại miên ẩm nai miên sập bia bốt đi tai dương đừng nghe nơi ngày na để mùi đại phải chia chôn không ai được không ngư là phê đại dung bị chôn được không nhẹ rồi lớn đăng thả tu nà ti được bọc luôn thời thua ấy tu nà ti được bọc bị chia chôn được không tu nà ti được bọc dung bị chôn được không ti mùi từ sâu chậm nè đằng và sâu chậm nè đằng ta ta rồi ngay đại kỳ đã o con son được hiệp quanh về tê mà lược lên cho WC tao xong được hiệp năng miên bất lực tịch và bao mà ngay khơi tại vai bị chia chôn khơi tại đất te hoặc bỏ bị chia chôn mà thấy nếu mình toàn đo ca chi thể hoặc là bỏ nó lưu bị chia chôn nó ca chê thì chi thể phụ nó này mà còn tại liên dân học liên nhân họ tham gia cái đá tầng tôi đại nè tập sang tập không ai khỏi che sầm tai và khỏi che sầm tai thôi và nơi xa sầm tai chẳng phải đạp mưa mình khục khoan và chia chôn dung từ hơn à mà cha đây to quá chặt đạp cục tiền mê phun ra hiện to quá chặt mê phun ra cục ai xua tha ta ở quanh tại ca thì quá đi vì ai bị quạt trầm trời thế, ai bị quạt nâng chui đo chia thế, chậm ra đo chia thế, rứt khó ai bị quạt nâng, sầm rạp tại o lô này thông và o lô đại chia ở nơi chỉ co thông thông, rồi chân tới một trai môi đại kia giấy tháp tập nam xây từ cách không ai dương lặng lụp luôn và lặng lươn chiên kia nó không là gì và là ngay tại dương mưa cầm liệt pi nẹt miên hay nằng nẹt cro, tao cầm liệt nẹt miên hay nằng nẹt cro nơi sập mai dưới cái vì miên cầm liệt và phần màn và vì miên cầm liệt và phần màn bị khnhiệt, cứ nẹt miên miên tao thọt và miên tao thọt nẹt cro cro mau hổ bỏ vó hổ khnhiệt và bàn thao hổ bay hổ khnhiệt, cro hổ bỏ vó hổ khnhiệt, đại sa ấy đại sa ca đất nổ chẳng muốn là hết được ông nâng dù bị chôn thở cơ tha ta ca đặc nôm rồi bỏ dù bị chôn đại bằng to phù chị ơ nha vì miên ca đi chầm ráng đại được thì và miên ca đi chầm ráng đại ông đại chỉ ca đặc nôm rồi bỏ dù bị chôn này tập đại cái nạp bạc bị chia chôn vì hạ thả chìm thamay đặc nôm bạc thamay tự ông nâng
ta miền ca ri chấm ráng bài nào ri chấm ráng cứ ọc nhà bọn đất bao phá về chia chôn bao phá về chia bò rốt vô chú mua thì vô rốt trây vô chú mua này thông màu liếp màu ca thì thôi mà ọc nhà tập ọc và ọc nhà để bao phá chia chôn rốt sắp liên đồ la để đại chia chôn kia đại mình miên phải nhà to tul nâng ọc nhà và bao phá chia bò rốt tập ọc ai chia sẻ bẩn đất mà ông bị ông nhà bao chia phô rốt tới chia bẩn đất từng ông bao chia phô rốt mình xua tha ta ở bẩn đất ông nhà nó nè nẹt na nơi bị khỏi ban bẩn đất hay năng ông nhà ông này thiên bao chia phô rốt mình mới bao chia phô rốt mà nẹt pi nẹt mà cua xa pi cua xa thì cứ bao lẽ cả nặng thông mà bao lẽ cả nặng thông mà lẽ cả nặng xong là tu tem mà tên bao thầy ốc nhà nè miền đi chú tê chú đây chia phù rốt ta bài chìa ở nhà thô rốt thì càng ao ốc nhà càng ao krom hồn phù ba phải chia phù rốt thì không vậy à ní xo bình chế tha ốc nhà thì không đại phù ca ao rốt tha bị bạc mà ốc nhà thì không phù ca ao rốt tha bị bạc bẩn đất bao thì không phù ca ao rốt tha bị bạc và mình thưa ca ai ra tha bị ba tế ra tha bị ba tới đại miên thiên được ca tới tại chi cho đường óc đang tới từ lá ca thở miên bị thiên được ca men sát chân thì đoan miên hưởng chắc nè đại bậc co hưởng vô đặc cục mẫn phố máu đau xé mũi bị chi phù ra tế mũi chi chôn thì chắc cũng qua điều đặc cục đoan chân xưa tha ba nhà hai được ao hiện nay đau xé thế ta phi chia chốn rộng tập này bà off luôn thì off luôn mình bàn đọc sẻ ấy không nè mà mình đọc sẻ ấy chun bị chia phôi loạn không nè rồi ni giúp bị chôn được off cua tay đằng và cua tại đằng cua tại nhẹ lực à ta luôn ai nhỉ miên phi được cách ở vậy thà nơi khnông tổng công chia mà đảm bây đọc sài phải nhà thằng cung chia dương non khuyên ngư màu non khuyên sài to và chui chết miệt thực phun bao dương được học nề máu đảm bây ao bị tê chết dương từng mù ruột hot phi phải nhăm trượt ra rồi bao chôn lại càng và hai miên tại dục bị chôn thế mà miên tại dục bị chôn thế đại chia nẹ to su nẹ đại bệnh trên mặt tê lươn chiên dục bị chà mà tôi chỉ phải nhà hà lực môn chứ cứ dùng chốt tăng nè đại sống đại browse Facebook sạc cam mà browse Facebook sạc cam chiên cha cha quạt chui like chui xe chui chay đùm lên và to đang bay ao kì khơi ha vì miết ẩm phơ hàng xa vì miết ẩm phơ ở dưới thì thoa cho phù phụ quạt đối nè xôm dù bị chôn đừng ốc tầm nơi xìm nát mình men tại phụ khi em vừa buôn về anh đang tê mỗi con ôn e chiêng mỗi crom vì được hiệp mỗi crom xem xem tiết chỉ mua dụ bị chôn sùng khua chiết chỉ mua dụ bị chôn xem xem tiết phụ em đang ai thơ ban tê cứ dương tơ ca từng óc này châu luôn từng óc này nó bảo này chiêng đây chứ này bà tần mua và bán em xưa là ta mẹ châu luôn và mẹ châu luôn đó sai qua nhà hát không tu theo về tên ông ấy chia này nè nạp ông ấy chiếc chia này nè chia nhóm đứa và chia ông ấy chiếc nạp ông ấy chiếc xong chùi cái to thì chắc là ở con bò tiếp chạy sát anh nó không có tên cam chia dương như có dùng cung chiếc mình tha dùng cung chiếc đấy bóng không dùng cung cổ xa môi bà sân thì không biên ở sở mái chắc không cổ xa tên con tên ở bộ bà đai chô rùm tiếng ốc này thì cứ một ai miền ca đi chúng ta nó không dùng công chiết đấy vì sao bị bắt bạn tiếng nó không cru xa có miền bị bắt cru xa tiếng nó không dùng công chiết có miền bị bắt bạn nó không dùng công chiết tại bờ sân chỉ miền ca cho rùm tiếng ốc này tiếng dụ chân bạn tiếng chà tung cho rùm tiếng ốc này cứ miền đồng nọc xài tại tôi thì quên dương khơi nhé
dù bị chôn dương nơi không có thể cảm chia dương phải chụp bọn ấy phục quật mình tu phục quật đấy con ta đòi xa tài rót hai bịch ba để đặt nom đòi ở trong cua xa lúc hôn sai thì quật mình đài oi đầm lầy từ lơ dù bị chôn đi và dù bị chôn chụp non thay nơi ta mình đa bất kỳ chuyên lươn kỳ tay tại phát đo bắt bị sau này để vô bài đo bắt bị sau xem xem đo dù bị chôn ở dù bị chôn châu rùm tiếng này vô bài tiếng này cả vì vọt sẵn cùng châu rùm đăng ông pi phạm bắt sẵn cùng xem xem tại tôi thì mình nó không có tình cảm chưa dương nít dù bị chôn nó bỏ dương cứ cầm tạc côn hôn tay tại dọc dù bị chôn thôi chỉ ôm bạc cỏ và dương khơi nhé cầm tạc côn hôn tay tại bằng cạt và sẽ mà cung xem những rứa con chỉ crom xem xem đại cục crom đòi crom cua sa rồi bao lục hôn san đẹp đòn ưu ti ho lục hôn mà đi bàn cục crom so so giật cò bàn những khơi nhá so so giật cò cùng ba chục bón cùng phung tài rít đọt đào tu trang phải tìm chìa cái so so giật cò nó cứ mình men bầm ra đào thoa và gió cho bao phải tìm chìa chẳng xong thì những khơi nhá khơi ta so so giật cò ba chục bón cứ bầm ra ơi crom cua sa tạc côn hôn tài mà đòn rồi ấy so so giật cò miền ca châu rùm tiếng dụ chuẩn và tiếng mình trai đi cả con cầm lăng và đạp bằng ốt tiếng o tại tôi cho mình từ đầu cứ bầm ra ở trong crom tạc côn hôn tài mà đòn và môi tiết lục hôn mà nịch cầm bông ta bằng ca crom không ai vọt và crom cái không ai vọt luôn và có bầm ra ở crom cua sa crom tạc côn hôn được nhỉ môi tiết crom bọn họ ở crom đôi chỉ crom sáng sớm thì khi ấy cục crom đòi ở rót rót tận nặng như nó cứ crom ở năng cứ cầm bông để bay lượn thì bầm ra crom dụ bị chôn sáng sớm thì khi ba cầm bông tại bằng cát crom dụ bị chôn năng ọc ở dụ bị chôn lịch âm pi ca châu rùm đây để vô bay lịch âm pi ca thôi tụt bậc mình từ lơ bậc chia bờ rót bay chập bòn đi các bằng cao crom dụng chôn cứ crom tài ơi mưa hơi thả crom cua sa crom tạc côn hôn cứ sờ lạnh dụng chôn khang này và bằng cao đầm bay lướt tôi dụng chôn đẹp tôi quên khi ông khơi miếng ca chạy xa bì ở dụng chôn châu rùm sập bài rom cho riêng lịch ở hà linh và nó ca áp vật tập lực nên có chuyện xong châu rùm thì nhạc lại chạy xa bì nữa và lại đi bờ dương nị dây mùi mặt tới về hải tạc bột cua phi bột cua phi là mấy bột cua phi cứ chỉ nẹ đại phương ao miền phong phạc qua đó được cùng praja còn long sơ lòng pram và praja còn long sơ pram về hải bột cua phi rồi và miền cà mây mục sa tô ra pa na atania và hai đấy bằng nhầm tha du vị chôn tiền oh và bờ chia du vị chôn chanel rứa coi du vị chôn mình to bên đại kết thác luôn ai chia tụng peng non mình xây á sông du vị chôn tiền oh praja pia tha pia là mùi chảy và con ai kia tha ác mình pia con kia ai kia tha ác cha pia và bây giờ tan tung chất không chứ và nó kia hai cha pia mà cha pia nó nhầm mấy cứ chuyện nè đại praja nâng cẩn long sơ pram lục bao phật và ấy sơ pram lục bao phật đang lục cả vai chạy thoa tầng pram thoa để xa lục thoa để xa luôn ai luôn nâng ban đầy sọc phong ai lục tầng mũ ban đầy sọc phong lục nâng tôi giống ai cái tê riêng tầng mũ của ban đầy sọc đầy sọc cái là bờ chu bị chôn tầng off score bị sơ pram tầng off này mẹ này nhom nơi không mấy nhom học cán sơ phải làm đi sơ pram nâng miên ấy khắc và tì muối cà mề và cá mình sai cục cam lui vào phun con kia nâng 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 sơ pram và sâu ra mê ra gì ạ cá từ tua tiên cương sơ vâng và cá từ tua tiên cương sơ vâng mụ xà thì dây khu của họ kê và ác tần ni Atania nâng pa na hay suốt hát tầng o ni nẹt đại pracha
còn long sao làm phạm thẹn nửa ruộng đấy bà dương vậy pin nửa ruộng dương mưa khơi thì mà ông này chiên tầng nhom tầng có xong tầng nẹt căn thà sna mưa khơi thắt thẹn nửa ruộng thì tai bảo pra cha còn long sao phạm thì nơi không phải lưu quỳnh nẹt đại thật ra thì vẫn chụp cho ông chụp ba na ba lan thẹn lâu rồi và cứ ba dương do sao làm phạm mi mã để bắt chúng phu dương từ học nghề mình nạp ôn ấy chiến nít cái hai thai chút bị chôn sao mai từng nước bà sân bom ô chỉ chút bị chôn từng học rồi căn cho ông nó sao làm phạm đi bà tim mũi cá phát sầu là mẹ mình ao phát thế đại dương thật nước không lẽ khăn là ai cướp cướp ba ấy ca lui và con câu kê và bà ná bà ca lui và con câu kê ca sầm lắc tiếp từng con chi choan và anh ấy sầm nang ấy na đây vừa ao vừa ba cái ca sầm lắc chi choan tiếp từng con về chi choan từng óc cái ca lui tro kê và ca lui tro kê phong ấy từng óc nữa nghe bà pracha từng lông na mũi mình men thẹn là rú tê cứ châu cục dùng cho nó cứ châu cục à và lui tro kê châu cục mà lui có con câu thế cái cha ban chọc cục anh ấy bắt chú chôn sập máy từng nước xong dùng chôn đồng Australia chỉ yêu hay sắp xa làm vậy và ta sẽ làm một bộ phút ốc rồi mà lúc ai chú ấy ta ai thật lẽ nửa rút ai thật lẽ không à bái rút có ai dùng chôn đồng ốc khai thật chia dùng chôn đồng nước nắp ôn ấy chiếc mà ca nó bảo bà bông bà ôn à lớp nhóm thì dây phí hướng sâu ra mùi nè ca na sâu ra thì phụ ấy thì dụ đoàn trái có long xe hướng xa ra nắng này mà phê đại là ứng dây nó có miền phạ hạ nằm man phạ cực nơi bị khối này sâu ra ca na bà bông bà ôn hất xa ra ơn thì mỗi bạch bông sẽ tệch thì bị bong ông thôi đồng nai kêu thay trả cho mình men sập tập bong ông thì nẹt rùm đồng nai chỉ mui bong nẹt để bong ông từng óc hay nẹt để sập để sao kêu thay trả cho để sao trả men tích thì hay xưa tha tao phát trả nó thẹn nó rút về lôi bọc nhem nẹt tình nè cả muốn nhem bật cay chỉ mui khủ nhem chứ nhem thay lục khủ nhem tên sập mà phát lôi bọc nhem hai cái bàn chỉ nhem thẹn nó rút bảo khi mình lôi kê phẳng là nhem vô lôi nhem được tình nè hát quan ban khỏe ta bây giờ mình thuyền là ruột tê tai bào bào dương kết tại bị thật ra ti môi ca nghe dương ọt miệng mà bào bực lạng thật vâng bực lạng vẫn dương miệng ca nghe nè ti pi và bồn con mưu nghe nè mất mình bánh trăm ta nè phong đấy mà mình bánh trăm ta nè phong đấy và bồn con có mưu nghe nè mà bà dương thật ra mên tên mà rồi ຖັກ100 ສະບັງ100 ສະບັງໃຫ້ແມ່ນອັນນັ້ນແນ່100 ສະບັງໃນພູມຍ້ຳພູມອົນອີ່ຈຽງໃນກຽດຄືນັ້ນວ່າໃນສະຫນາວຈືງລູງຫນ່ວຍຄືນັ້ນດັ່ງຈັ່ງໃດຍັງດັ່ງໃຫ້ວ່າໃນສະມອງຕາມ 2ປີតែໃຈປໍຕົວແນ່ນາກໍອັດບານໄດ້ມຶດພະມຶດສໍາລັງຕ້ອງອອກກໍເລງອ້າຍໄດ້ໃຫ້ໄດ້ບໍ່ເຈິງສະບັງລະລະຫົດນະມາໃຫ້ຈົບບໍ່ຢູ່ວິຊົນຈາງນີ້ນິຢູ່ຮອນໄຕຢູ່ຮອນໄຕໃນນ້ອງອ້າຍຢູ່ວິຊົນນັ້ນອໍມີຫນຸງວອນສາບຽຜົມຫມົດຫຼືສາບຽມີຫນຸງວອນມາຍັງໃນສົບໄທສາບຽທີ່ໄຖໄຖປັນຖ້າອັນໃດເຄີຍມີວອນ ไอ้ยุโรปไทยคือก็อดมีผมมูถึงเสียเปียได้บ่าอันนี้จังแม่นไทยเองมาดอลตึกใดไทยยังใหญ่ปีไทยที่อวดปีไทยปั้นแต่แม่นติอันนี้ไอ้ยุโรปไทยคือก็พูดว่าเศรษฐกิจได้คือเห็นเศรษฐกิจมาเปรียบเรียบโดยจากคนไหนบ้างปั้นได้คนเหมือนไหนเห็นมาจบเศรษฐกิจมาเห็นมาปีอังกฤษปั้นได้เจ๊ลูกชัดอยู่บ่าไอ้นี่ยังก่อนหนึ่งเจ๊จะปั้นนั่งห้อง và con ai nơi soi buồn tiếp tục con ai chiêng và hao vậy mà ai xuân hạ tầng óc này ta
thế nó rụt thế anh ấy xem dễ cho mình hướng sát thế ti mũi cua nát cua này chứ ram rai cua này chứ khôi của viên khôi của bé tại sao ta sa cho bao dù của chôn tiệm o đi à bao dù đoàn trai của mẫu trưởng hướng ta sẽ mà non cái pháp sẽ dù đoàn trai ở pháp sẽ đây là mấy chùi lượng tôi kể thì sẽ được cạnh chiến không mà dù cái chôn men tên nhiên năng sẽ đòi dù cái chôn nhiên năng sẽ dù cái chôn lên kết hướng phi sân cô chia lên kết vì quay nhà hai chết kết vì hướng sẽ đời chân xuôi ha tao từng cô chia từng con này ai đi chìm rán màn ốc ổn đi chìa và đôi giờ thịt chất đây tôi vậy đã nhóm lọc lực làm những bọn xong khăn là hốt mình bách thay dùng cung chia tế bọn ở khăn ông dùng cung cổ xa cả đời và sân chia mà chắc khăn ông cổ xa năng mùi gọt đăng đập đi hộp xa rạp bia thật ra chẳng sùng cung cua sa nó có xét cái không sùng cung cua sa còn bạn bạn đi chậm đào này miên tai tổng no miên tai ca cái đau cả hài và mình tha nhẹ chật khang mình tha nhiệt mất đấy xong bay tai bảo côn côn rư cô ở sáu mai cái không cua sa có cái mưa nghe đây và đôi bong khơi nhá nó không sùng cung cua sa mùi mùi đôi bong ăn được đào chẳng cho tổng rong tai nặng đặc nòm và nặng đôi nhiều vô mình rây ta sống phút cầm hôn xa bia lược cầm hôn xa bằng hàng chia xa thì rồi nạ hơi có chân nha bàn đồng vòn có chân nha bàn đồng vòn ai ngươi thật ra bia đôi chân ngành nha nha chẳng bạn nên hơi dịu chân ta anh ta vô cùng rưu tạm bạn chắc bạp con đã đặt về cổ thân nặng trở ra cho chúng lúc không cổ xa đòi ca bảo đặt cường sử văn khăn tớ chỉ đặt lạ đặt xa lạ ha vì xa cường sử văn sống ở công bạc bỏ bạn bảo bác bó công thì xa cương sở vắng thì xa cương sở vắng đòi miên tùm mô khó trào và ta miên tu toàn ở công rất na bạn bà sân chi phì xa cương sở vắng hai miên ca bác bó bọc xâm lập và chi vô rốt vừa ở miên cực nạ trả ra cho cứ áp miên tu toàn đi và thì xa cứ khăn nông ở tất tế cam chưa dương bà con như tật hoa cứ miên tầm la hiếp tật tiết bọn khơi ra bán xong bây tại rốt mần trầy bàn whisky lịch bóng score lại rốt mần trầy whisky nó không phải tìm kèm chìa dưỡng đi hay là quạt lên chìa rốt mần trầy có tên tay phó rô pháp xì không cảm thấy xem xỉn rưu mùi có quê quạt chụp chung mất hẹp hộp à ha có quạt phó rô xra bàn chôl kèo xra nhưng mà mình thì dây tha từ quạt rưu có ní chìa sức to khuôn bỏ quạt cứ dương mình từ thì vấn tay quạt chìa thân đặc nóm cùng ru mùi ru xâm rập đo cùng ru lõ đo phải chìa bỏ rốt đo dụ chân chùm non cao tại tôi vẫn dương khơi nhé hiếp chạy sát đành cứ quạt tay tại phó rút xa bia và quạt phó rút xa đo thông thông xa đo lõ lõ chù cao chìa mùi nó mất hẹn đồ phil hộp à ha thay trăng rưu cả chục liêm xem xe và bà sân chỉ có khó rút cùng ru đo chia bó rốt đo dụng chân bí giá cao mọc hiệp ở nô sơ thô và bí chắc bạp cùng lo ấy trăm trâu ảnh nâng khám chứa ra cư và tiết chết dương cư là ổn nè và ai dương khơi nhé đôi xông bay tại thân đắc nôm rồi bó và tiết thông ai dương làng vi tạ ca bạp làng cư chê cư điên cư bay bà hà cho bà cằn và cùng riêng cùng hệ là hai tư dụng chân rồi bó dương nè đã có snap tâu có con vô cùng rút tàm miên ca vay đông miên ca chlục nia ta tam ở vùng rôm và rư có ti xa thiệt nạ dương bản tu nè na bơ bản tu cứ trâu bản tu nạ đặc nòm bỏ bỏ tình dương đã đo cùng rú ạp cọc ta oi dụ chuẩn và bỏ sân chiết nạ đặc nòm gọt đo cùng rú lò ta oi dụ chuẩn gọt châu ruông cục đi say thằng o và cục đi say cứ ca châu ruông đòi xa mọc o bị chật nó ca áp hình vọt bạn nó cũng nất đo dụ chuẩn của men vô dụ chuẩn thôi chỉ cho non đám bay chuẩn bằng to ở nay và to phụ chỉ bằng phụ có đấy bài chữ bán ấy cứ phụ ở trong tập con hôn tay để dụ dụ chuẩn thôi chỉ cho non đám bay chuẩn bằng to đồng nay bằng to phụ chỉ bằng phụ có tập vinh thì đôi bong bên tập sang chân thứ bằng cao chỉ mà cung bằng cao chỉ trong chỉ cho ra nông nông tập tê cam chỉ vô dụ chuẩn cho luôn tại tôi tập vinh tay tại dốc ra bàn tay tại bằng cơ bất cả đảm bay ao dụ chân vay và hai tờ lơ
Nẹt đã trên mục ca phía khoa và gió đo và tiết chiết khoa và gió đo và chiêu bò rọt thì xe nhưng thứ nhé dụ ở chỗ đại châu rùm ca ca phía bạn thàn và bạn thàn đôi ông ca nghĩa đa thom chiết ông ca xinh xinh rư cô và chiêu bò rọt đại phụ con bắt bóng tiên lửng nâu đại con trên mục ca phía đây khi sai điểm ca là bọc con ở đại khơi dụ ở chỗ rồi bọc crom tập côn hôn tập ông nó chênh tại chui bộ con đó tí miên tại chênh lịch khách cao tù hay không khơi thamay thamay tiết bóng con tại chênh xong tốt bê chích phu non đại lục xong là si con thua thai tiệt bài ông bì phol bạc bò nó bì chích bê phu non đại chù này hay bóng khơi nhé à vây cái đó có bao chứ mô rồi bóng con tại côn hôn hình đài bê chích xong do đặt bê chích phu non đại chù và bóng khơi ra vậy tổn lương chứ mô à lôi chạy kì cho nó nghe ba lôi bỏ kì ai vô chung một luôn ai nhập đại salarin what a ram lâu thọ spin còn ai cứ stay để vô chung một crom tập côn hôn vô tập đại ba bạn ai thôi cao bỏ sân thì miên crom chung một crom tập côn hôn đấy cứ ót ai thôi cao đi ba đôi bóng khơi lâu xong bay tại lâu lợn bươn lươn ba có miên chung một đài dương khơi ra ba ai bạn chụp bàn protein kê tay tại đó nó cũng rất là o o o dụ chân châu rùm ca áp hệ vọt ca châu rùm lực tui vọt thô sẵn cùng sau là thô sẵn cùng lý ai protein chết dương nhóm thuộc châu rùm ca phải chung rồi bỏ cồng dụ chân và nạp phạm chi chân vì đặc nhóm nâu nông có cái cảm chí cứ kê như dưới ông bí ta ca vay bà hà ca tam đàn ទៅលើគណៈបកប្រឆាំងតែប៉ុណ្ណោះគេអត់ដែលឲ្យយុវជនចូលរួមជាមួយនឹងគណៈបកផ្សេងផ្សេងដែលមាននិន្នាការប្រឆាំងជាមួយនឹងគណៈបកប្រជាជននេះគេអត់ឲ្យដែលចូលរួមទេបើអ្នកណាតែចូលរួមជាមួយដើរជាមួយនឹងគណៈបកប្រឆាំងអ្នកនោះហើយគេវាយថាជាអ្នកប្រផេះជាអ្នកដែលចូលរួមជាមួយគណៈបកប្រឆាំងអញ្ចឹងហើយនៅក្នុងប្រតិកម្មជារិទ្ធបងដឹងស្រាប់បងអូនប្អូនបងឪពុកម្ដាយស្អប់កូនកូនស្អប់ឪពុកម្ដាយដោយសារតែ ca châu rùm chỉ mùi nâng cả nạp bạc chàng và cả nạp bạc chàng cứ mình đai tư viên và hai cả nạp bạc chỉ chốn này miên tay cả nạp bạc chỉ chốn để nhê cả nạp bạc chàng thay chỉ bộ bộc hẻ và đôi chỉ ca chạy ông nói mà nụ thò nhưng khơi như tam phun không bờ sân chỉ nâng mì ca mình con trâu cả nạp bạc chỉ chốn mì phun mình đai đặt một bộ con oi từ tua ông nói như thế miên tăng thì bị ban cây cro và xem cứ nhê cho hơi mình oi cả nạp bạc chàng từ tua ban đi mì rứa cô ở ca xa một kỳ tiếp nó bỏ lộ hồn sàn và như thế nhé ca xa một kỳ và ca bằng rung chiếc nó bỏ lộ hồn sàn cứ ca bằng rung chiếc ẩm nai nó bỏ trong tập côn hôn đồ vinh tế nếu không phải thích cảm chứa dân phải chạy bọn đấy cứ dốt đồng nay tui người ti vô tập tinh và vô tập đo lao đảm bay ở miên ca con trô đảm bay ở miên ca lược chương lược tập sao trong tập côn hôn đảm bay ở bằng to đồng nay bằng to bụi và to thì nước tiền vào và xong chết bằng bạn và chậm nói còn lại như thế này phụ dương bà thì vậy thà ta dù bị chôn mà miên phía được cái nâng thật tua kho trâu ở vậy lạc nơi nông đồng cùng chiên và đây cho nên dù bị chôn trâu tại mơ mà dù bị chôn thật miên phía được cách mới cứ tam tan nè đất non và tam tan nè đất non và tế tam tam sẩn cung và đám bay ấy kết mứ ngắt ngắt lư sâu ao lôi chết cùng palin rồi là từ ao mình được ắt bàn cà mùi và bằng cỏ đài và nước ắt bàn cà mùi ao chết cùng palin rồi là bằng lão nắng ấy mình ta mình nét nắng chết bằng vô lôi á trong từ con hôn vô lôi vô từ chui mình nút đám bay ao bay bờ hai từ lứa còn nãy bạo trắng từ lứa lục xong đường xí bạn បកកើតព្រឹត្តិការផ្សេងផ្សេងដើម្បីទម្លាក់កំហុសទៅឲ្យលើគណៈបព្វឆាំងទៀតដូចបងឃើញដែរបើចុះអានោះក៏ពលលៀនជាងហើយចុះនៅអាអ្នកផ្សេងផ្សេងទៅទៀតនោះគឺក្រុមតកូលហ៊ុនបាទបានលុយមកវិញណាបើមិនលុយលុកជាតិដើម្បីបើមិនលុយបំផ្លាញជាតិនោះបងឃើញដែរបើហើយឡើយហ្នឹងគ្រាន់តែលុកសំរងស៊ីពន្យល់អំពីផលប៉ះពាល់នៅព្រៃជីកហ្វូណនហ្នឹងចាប់ដើមមានបណ្ឌិតប្រៀបបណ្ឌិតចាប miền crom dụ chôn crom say nam say say miền con hồng lăng và đáp ạ mốt miền
mình trai đi ca sĩ vô cru bằng riêng ấy cứ chanh mà nó vô ca ở cao tô tổ lưu lục xong là gì đói mình cực nhẹ đại chanh mốc cứ nhẹ đá miên tuôn ti miên đồng này bờ mình chanh mốc thôi chẳng khai kỳ to khai kỳ xua đó cứ kì mình ao lang đồng này đang tuôn ti chẳng là bóng đó nó khơi thiệt chán cứ kỳ vô ảnh năng vô mà tinh tức chất đòi dụ chuẩn bằng à, xin chân ấy lưu sâu xa qua miền mũi tha lục xong đường xi nó châu luôn châu đây chỉ mũi nông tê Việt Nam đại của Việt tê Việt Nam có cái mình quan thổ ai chi thể chẳng này nãy mình chẳng vào đây chi và ta Việt Nam ai phân bậc phát mà đại khổ ca bằng bó rồi bó Việt Nam và khổ ca bằng bó rồi bó để tê nhưng mưa năm pi pon thèm đại mong rùng lia dưới mà lá anh ấy và dương vậy tôi được căng tại về anh chàng ai tiền đó nè nghẹn nè tại bầm rong đang rụm rìa rì bà lắng tại mình phụng sợi nhây à bầm bình còn thay cho năm tí con đẹp và hay nổ na cái để đất non và tê hơi sự thốt duôn bình mà phê thẻ khai trong đi tình ý nghẹn nè đây khổng bằng quốc nghẹn nè và anh ấy dung bị chôn nè dung bị chôn được ô trời tại xoay vô là đi nhưng thì dây đi mẹ thay nhóm nâng đập để che đập để che còn lo để sao vậy đi cứ tốt ai chú vị chôn được đó bị phía xa cực mưa tử hay xoay vô rô đồng nó sai và ấy mẹ thay nhóm dây nâng nằm đập để che còn lo để sao vậy đi cứ ao chú vị chôn vô tệ xăm pa nhẹ nhẹ rồi bọc luôn vô mà kết ủa du bị chôn nó có thua ban tới hiện từ sau đấy du bị chôn còn nè miền iPad miền tua sắt căn là đây sản phẩm mới đây về sản phẩm mới qua miền này và miền qua là miền miền khúc miền tên Telegram miền Line miền Twitter miền Facebook miền ấy trang số bộ bài miền đôi ca bị môn và qua là kịp sai pop ô tua dương chia hai chia tua dương hai để sai tua dương bị ót bài dương vừa cái tua liền một co so ai tua yun si rồi chơi tua yun si uol ngoạp mà và càng chăng mà đây đây chăng tới đây sai đây xa mình miên mà mình miên rồi quan và chạy cặp xe mình miên qua rồi miên đồ luôn đồ liền đây chăng tới lơ nét đất luôn là cái bồng vơ từ than là ca là bỏ chia chôn bỏ yu bị chôn được không ai yu bị chôn được không cứ chia nét sai hai chia và cứ chia tầng ốc này dùng cho nó ăn miền Nam mới để tham mình sai ha chia đấy nè hát các bài côn cứ rò lan chia đấy bạn tờ hát bài côn là mấy thay là ra nè sạc luôn cái thay sạc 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 phình luôn nhầm sờ lạnh à so sờ lạnh cho nhầm ca nhầm thay là ra anh ấy cứ sạc tài nè sờ lạnh chia đấy và phần tai xong ao dùng cho nó ốc ai khai đây chia giúp bị chôn chân nào vừa là hai cái hai đặt tùng quen để bọn ôn cất thác khu này cứ chia tổng phê mà chú vị chôn nó cứ chia tổng phê ta dù vị chôn mình bán cất thế thác tổng phê nâng trời thua chẳng mấy đồng bây giờ khai tơ chia rồi xây đại miền cung được thiếp rõ mà mình mên chia tổng phê anh xói rồi kia hát thác rồi tổng phê anh khai tơ chia rồi xây đại miền cung được thiếp rõ vì trời tay chia dù vị chôn tổng nữ mà dù vị chôn tổng nữ cứ sâu mãi dù vị chôn tổng nữ chia viên và kẻ hay là chia viên chia giúp bị chôn phìa kẻ hay là mình phìa và dương miên nẹt đặc non phìa là ha và miên nẹt non phìa phìa là ha miên cả sai phìa là ha chân giúp bị chôn ở trên tay phần đất ta phìa thập phìa đi và nhầm dây thập phìa thập phìa đi của cổ phìa nẹt đặc non phìa mẹ là đào vay kì hay việc thầy à là chôn phìa đi mà mẹ là mẹ dương tay thì vậy thôi chào bia chôn bia tay chôn bia cứ nét lại pra cha cả lô kho tầng pram thì anh ta thoa để xa lô cục lô lô nhưng mình vậy tập pizza pram ấy nó ai vậy pizza pram đối với khu nipi còn cục nhật bản thoa để xa lô cục lô lô nó ngay cái thịt mua chia viên vì ca phật sản và ปีปีนั่นคือลุยตรอบสัมบัติเกลุยกับคนคนเกพูดพ่อกับพ่อเอาเกเมียนตุกไรซาครูพูดพ่อกับพ่อเกไรซาเมียนตุกไรซาครูอย่างมัน
bẩn đất từng con đấy còn mà cái muốn nó phải chiên gọi tro ba này giấy đấy để nó còn tù tù từng con bẩn đất đó mà khu kho của họ phải chia chôn vừa ai bị chia chôn bắt bong tro sầm bát mà à nó cái hai tham bẩn đất pia mà ốc nhà khu kho của họ phải chia chôn vừa ai bao phải chia chôn à nó cái hạ ốc nhà pia mà lui tro sầm bát bị chia chôn đó. Anh ăn kì hai tao nhà pia lại ấy đó nên chẳng thấy mấy con ngày nên vậy đã bị hưởng pia là coi chẳng mẹ tê xong ao dụng chôn đăng tha thưa giảng mấy ao dương phạt chạy ngay thì bị thả pia mẹ thấy từ từ tả bong thôn bong đâu quay kia tam phun tam sẽ cái hai mấy pia lắm số này nó mới là ổn đi chứ mấy pia quay tam phun số này nó thì tại ốc nhà phía là bình đất phía này đất non phía lít bàn phục vã đất non mềm tên phục vã thì dây mềm tên và hai đứa em nên tha phục vã vậy với phụ quát cư chia này đất non phụ quát cư chia bình đất quanh dụng vốn này để miên sử mặt phía bằng ngọt và tôi ốc nhà ấy ốc nhà đây lâu và tất mơ ốc nhà của mà chứ ra mềm tên đại phụ ai bị chia chân rôn tật này và thấy ốc nhà của mang đại từ chụp tè đập tè chia chôn mà rốt cháo đây rốt cháo của con rốt cháo câu rốt cháo phun sọc mà đại xa ốc nhà pìa đại xa bẩn đất pìa là có luôn à nó mà ấy cái lui to sầm mặt cái mà trong ban một cô pìa cứ chưa một cô đại trong ban một bọc kia vô mà thôi chưa được bọc lỗ này thì hay là một cô pìa lại mẹ anh chạm bạch à mày pia trong phun đi và ấy nè hạ ơi tư hiện mặt hiện man tích thì hạ là mày pia trong phun đó biết câu này hiện man tới đó pi bay bật tê sao ta bật tê nè mới đến bật tê đại lúc rồi tư hiện ngọn đập nó pia đá ấy xua thay giờ mấy nè ôn này chứ anh ấy dân thử cất mơ thấy chu bị chôn thế thôi chắc mà nhom bàn chụp non chương đi lo mẹ tên ta dụ chôn miền phía được cách ở quay khắc thân ông ca chui dần công chiếc dụ bị chôn phía được cách đi môi là bao dụ chôn cứ pra cha cần lô phía lôi trình dần và hai dụ chôn trời tại sắc xa trời tại riêng sâu và trời tại sắc xa trời tại riêng sâu quay anh vô chụm nét đăng vô mà đạc luôn và mến quay vô chậm nè đăng vô mà đặt luôn hay luôn ai khai để chia bình đất vô ai chậm nè bóc luôn ai nhé đôi chia bình đất chụp cháy thế ông này chia vô chậm nè bóc luôn ai tự bóc và chia chôn mình thấm bao cái chia chôn đấy bao cả mà đất đất này ai chẳng chứ anh nói cái hai thằng bình đất phía này ấy đi mua cái cứ sầm lặng mà cáp sầm lặng mà lui chọn cho sầm bát cắp sầm lạp na vừa ai nhẹ ở tây rồng tục vừa ai nhẹ ở tây rồng trục na cắp sầm lạp đất tre bia sả bành và ha và chia chôn đôi nơi đẹp hết con đây chiệt bành và chia chôn bành ấy nè mà đây xua tha nó đẹp hết bao mà đôi chân này dù bị chôn đại chán na mà dù bị chôn đại chiến nẹp còn to bên và dù bị chôn đại dương cất hai chia tổng pen non rồi xây xôm dù bị chôn tổng óc còn lo mày ai bán nơi biệt tha dù bị chôn pia mà mình men thì tha mẹ là mày pia là mày tam phun quay kia là mày để chọn phun quay kia nó kìa mày pia à nó sửa lo gì ấy đi tai phục quát lo gì ấy bằng phát kia hai tha vẫn đất pia học nhà pia nó ôn đi chiếc và sau ôn đi chiêng và chui và ao chi tiết và ở con bằng đôi bằng miền bắc sang bằng chẳng cứ dụ chân đại cọt đa khó còn lông bàn cầm sờ thò chạ sờ thò cứ tay tại sâu bậc đào bộ ấy cọt nâng nghi miên ca nhẹ luôn bằng tay nó phê đại cọt lẹ luôn một ba nó phê đại cọt mưa khơi tha cọt thui tư cứ thui ở miên thò ba po đào dùng công cru sa rồi còn miên tu toàn chỉ đàm bản tài bờ sân chia bản đất pil ngã đất non pil cứ bị bạn này miên ta cầm lăng là bờ
ប្រជាពលរដ្ឋទូទាំងប្រទេសទីដែលអាចបាទប្រដៅដែលអាចណែនាំបានបាទយើងឃើញថ្នាក់ដឹកនាំពីលតែងតែប្រើកម្លាំងបាយតែងតែប្រើមធ្យោបាយឬក៏កលបិចដ៏ស្មោកគ្រោះសម្រាប់ពួកបាបទៅលើប្រជាពលរដ្ឋបាទដោយបងលើកឡើងចឹងនៅខេត្តព្រះវិហារបងឃើញហើយមានការបណ្ដេញប្រជាពលរដ្ឋឲ្យចេញពីទីលំនៅឋាន ដល់ផ្ទះសំបានរបស់គាត់រហូតដល់បាញ់គាត់ទៀតគាត់រត់បាទបាត់បង់ដីធ្លីរបស់គាត់ហើយផ្ទះសំបានត្រូវគាត់ចូលព្រៃគាត់ស្នាក់នៅក្នុងព្រៃត្រូវបានអ្នកដឹកនាំពីលចោទប្រកាន់ថាគាត់សំដែងបាទមានអ្នកនៅពីក្រោយខ្នងឲ្យគាត់ធ្វើអញ្ចឹងបាទហើយអត់មានអ្នកដែលនៅក្នុងព្រៃនោះទេបានប្រកាសថាបើសិនជាមានអ្នកនៅក្នុងព្រៃហើយឈឺស្កាត់អីអាចចេញពីព្រៃហើយមករក អាញាធរដើម្បីឲ្យអាញាធរយកទៅព្យាបាលជាដើមតើពួកគាត់ហ៊ានចេញដែរទេនៅពេលដែលពួកគាត់មានឈ្មោះត្រូវទៅចាប់ខ្លួនបាទពួកគាត់បានស្នើសុំថាបើសិនជាចង់ឲ្យគាត់ចេញពីព្រៃមកចូលរួមជាមួយនឹងអាញាធរវិញមកជួបជាមួយអាញាធរអាញាធរត្រូវដោះលែងបាទអ្នកជាប់ពន្ធនាគារដោយសារចំនួនដីធ្លីនៅខេត្តព្រះវិហារនឹងបាទប្រពន្ធគេចខ្លួន ទៅក្នុងព្រៃប្តីជាប់គុកបាទយើងគិតប៉ុណ្ណឹងមើលប្រពន្ធជាប់គុកប្តីគេចខ្លួនអញ្ចឹងហើយពួកគាត់ស្នើសុំឲ្យមានការដោះលែងក្រុមគ្រួសារគាត់មកគាត់នឹងចាកចេញពីព្រៃហើយមកជួបជុំក្រុមគ្រួសារគាត់វិញហើយសុំឲ្យកាត់ស្គីលដីបាទកាត់ស្គីលដីដែលមានទំនាស់ហ្នឹងទំនាស់ជាមួយក្រុមហ៊ុនឲ្យពួកគាត់រស់នៅផងបាទតែផ្ទុយទៅវិញគឺអាជ្ញាធរមិនធ្វើអញ្ចឹងទេមានតែការគម្រាមកំហែងនេះហើយគឺជាការគឺជាថ្នាក់ដឹក
nhà trong bọn đất đại cổng bung tại bọc ra bị chìm rồi pro ấy trong bọn đất đừng trong bọc nhà đâu bọn đang ai cứ sắp đại chi mà chắc các bọn nạp vào chỉ cần sắp đại chỉ trong càng như cho tờ chui khai cho chui đó khung khung bạn tại tôi cho mình trong bọc nhà đâu bài chi từ bọc ra bị chìm rồi lúc đi là về cho lúc đây cho hay bằng cách cầm hôn ai bị chìm rồi đặt mình tôn bạn lúc trong bát bọc còn hay bị chìm rồi lúc trong bát bọc còn hay cho lôi giờ mà đặt tôn là mấy bạn từ tour cà prạ tại tôi cho mình à prạ đau mình bán à prạ ca mình bán bắt ở lình đầu tiên phục quan đăng bắt đầu tới bài chia mê đặc non mà vừa làm tay và tham gia bao dương ha ca pia mì mòn vô phong được mình và dương khơi ra ba ta ca ca pia mì mòn vô phong đấy mòn đó bắt đầu là vây sầm non vây đầu chưa có đại cầm phong rong cung ba con ở biên dương khơi nha bộ đấy được phục mày học nhà hong piu cái u ta sẽ học nhà lúc thoa sắp ra thò, tại tôi quên trong cõi cầm phong tại rập ô, tiệt là quên vì chưa bớt và cầm phong tại thưa túc bốc nên từ lâu chưa bớt đại tinh tiệt là quên ốc nhà xem xem là tiếc và cho cung khung từ bóng sắp đây chỉ ốc nhà mà đồ thò sắp tại tranh lôi rộp mơn rộp con là lá thưa lâu thưa ấy tam bất đầu ca thưa lâu cứ ca thưa lâu từ rộp đây từ rộp chầm ca khi tai vẫn nói tiếp bằng cùng men cái chui đập sọc là thoa đập rút thoa là bay cho rum co sang chít nó thì bờ sân thì miên thoa bị gió ở kia có kia mình bán vừa đây ấy ốc nhà nó từ tiết cứ sắt tại crom tại cồn hôn tại chỉ đẹp bằng cát lang để ở và là bay tại từ tua thoa bị gió bị ốc nhà ở ốc nhà cho từ bao bị chiêu pro và chân mục cà pia crom tại cồn hôn và ri ai crom tại cồn hôn cứ từ tua thoa bị gió cho ra bị crom ốc nhà này dương lượng của tia hoa mũi ốc nhà tri hiệp chia ủ cơ tập chân bằng hoàn tây thơ thông nó không bằng tây cam chia ốc nhà tri hiệp bán đo không một hai một liên đờ la tại lục hôn sàng và kết nối một hai một liên đờ la bên tít nhất bóng và chẳng hai bàn lục hôn sàng miên lối ạ bồng mũi liên đờ la tại ao mình nè đây ao tại ao sập pun mi đờ đá sầm đắp tinh sập pun mi đá ao sập pun mi đờ đá chênh mục thì mỗi đây một cuốn chia tay liên quay hai tờ lơ lục xong xì cất bước bạn vô lôi mến tịnh liên ở lá cho tên chóc một lúc chỉ cho anh đã chênh mục ca phía lục hôn sàn tuột bay lục hôn sàn thôi khó khỏi đói ta lục hôn sàn không mặc hai chừng này lôi ở phụ nó của má bọn cất bước bọn mình vô ốc nhà đang vô
xong cho luôn thì anh ấy biết chưa À. cùng liên khóc nia rồi viên ở đồ xong mình xin được con trai mà À anh thế ấy à? biết chưa cùng liên đó lúc con À. trai qua sân chỉ trong pra mà được và trong pra mà được mùi na rồi con này na cứ lúc con trai pra tập lôi từ tỉnh mà cất mơ con này có ba có à ba cái lòng lúc sập phô mi đa đa môi chậm nai chết bằng pha liên đồ là và đầm mấy À. ai mà chê luôn xong này xì và mày càng mà chê đi đa tao cái nặng phải chăng ấy cho nó đẹp xem xây chứ tao thử chậm nai lôi họ bảo man hay tinh bảo man qua à, tinh bảo man mà nước đầm bay mà chê luôn phải thêm xong này xì tai nè đại con thổ luôn xong này xì nè đại ca phê luôn xong này xì vậy tao luôn xong này xì chậm nai bảo man và nè khang đại ca phi lục xong làm gì đôi lục bảo đôi lục bảo này chia ngoài ngay mình đại ban chụp một lục xong làm gì bảy không chụp tật tam cha tam Bong khi nhóm sắp cắt bằng tích tam bất tấu hiệp chia sẽ đây cứ nhóm mình bàn ở trên một ca pia lục xong làm xin nó tể nhóm cứ ca pia hiệp dứt tịch thò ca pia sẽ chặt thò nâng hiệp trăm trâu rồi bỏ lục xong làm xin nó tể bạn anh nhóm ấy mơ khuyên khơi lục dài xong làm xin có bản năng bạn lúc đó thì đang hai đầy kia hai thằng kia là cách nên cả ta cách độ bao nhiêu bị chôn mà ta bà chưa bị chôn mình không miên kia được cách dạng na rưu miên kia được cách ở vậy là ca rùm lốp đây thì ca ạ thì vua vừa ba bị chia vô ra từng ông ca chi chuan trục bài giảng đọc teo vô đây mà quanh nhà hai thằng ông ca là ông niệm tôi thật tao càng lang đời xa rồi nè mà càng lang đời xa rồi nè phải chia chuyên cua tại dù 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 chốn á cua tại miền sầm nô môi nước nông nông à và đạp cất bò dương nó cất như này thằng tao khi nhóm ai vừa ở vậy tao khi nhóm ai chui ấy bàn rồi qua nhà hàng được ngon nó mang thì hai thai dù bị chôn được nước mà mình men dù bị chôn được ngon lên cả thằng tao sợ ai nó quá thông minh bọn bán bán bọn ran bọn tàu công kết ở gần này và dù bị chôn Cho tầm mai bong tầm thấy nước đã bắt ca can dụ chun tật thua cam hiệp của tia ho tha chia phố rốt nó không khu môi dạ không mối còn còn cro lục bà trong khơi nhà nhà thô lại còn cho rùm chuối á chuối chạy ẩm nói đã ói đó thì chưa bỏ rốt hay có chi ở nhà thô chỉ tuôn được tí là bỏ cỏ lại có chi ở nhà thô có thở mưa ca không trâu từ lứa chưa bỏ rốt không mua than là còn ban con tích tức train tích bị chênh tích score son tích tức im tích giật chạy ai biết trong dụ chốn gì chán ta cho luôn ta tiết thọt thọt Facebook đã mấy út bằng hai ta bất thọt út bằng hai nhé bằng chạy tham mưu than và cốt cứ cốt cục cổ mà ban trăm trăm nó tế bỏng bỏ sân cứ kê cục cổ ban trăm trăm cứ miên nẹ đại ọt nẹ đại lũng ba nẹ đại lũng biết tình yên nó tế bỏng nhưng khơi tầm bọn khác miên tình chưa bố rốt khác có đây sạp chẳng trâu bật tố cứ bật tố hạ nha thô tầm vinh tế đã đắc nôm nó tầm bọn nâng mình ban trăm trăm tớ miên tình chưa bố rốt cro lục ba và chia bỏ sắp đòi ca ở ha với tình yêu bạn bóng khơi ra bấy xôm bay tay mặt đôi sọ hiếp mình ti bệt lâu thân nó có không yên ở vấy đá ở trăm tàu đây ta mình ti bệt cứ khóa xong bà đẹp bà đẹp hà bệt khóa cụ bệt khóa thân nam bệt mình đôi sọ hiếp nhưng khơi ra bấy tàu đó miên ở lập bua thông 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 cứ ọt miên nó tê cứ bà chun đông ti bệt thông từ mô mà bà chung tao cứ có thấu chẳng nai thẳng ca bảo màn bọn khơi ra bên miền làn phê chung tao rư cơ chu lỏ mọ chu mà tô chu lan kia tật tiệt chẳng nhẹ đại tật tô khó trâu cứ ở nhà thô mua là than năng tàm đong với cót thì nhẹ cục cổ nó mua than năng cót bắt ai ạ thì vọt nó mua than bảo cót ở miền lâu thân nó là o một ti phê là o một đô sọ hiếp là o cứ có đoạn ai bàn bữa ở chiều hiếp bọn chiếc bọt miền ca và xa là cứ ở miền này chẳng hay xông bay tại khnông phum khum sọc mình thua mình cá chứ mong đau lục hôn giản bay cho bọn này khơi sao bắt mong tu tiên và thi cam chia dương đấy uất na mà lục san đẹp hiệp và rồi nâu cam là bô san đẹp hiệp và sọc sọc san đẹp hiệp tay tôi quên mình chia bò rót cầm bông ta sai dùng tầng hai rồng chật thò thì mùi tí pì mình chia bò rót cầm bông tại vì tình yêu chẳng phu sẽ được cách lệ cho tí bay chào luôn chào chọc chào quan cương nhiên cương sở văn cầm bông tay trả cho tu tiên và tiên cam chia
អសន្តិសុខណាស់បត់ឧក្រិដ្ឋកម្មធំធំមានការសម្លាប់ការចាប់ចម្រិតទៅទៀតយើងឃើញស្រាប់ហើយតើប្រទូនអ្នកណាមិនប្រទូនថ្នាក់ដឹកនាំដែលមានលោកហ៊ុនសែនជាមេដឹកនាំលោកហ៊ុនម៉ាណែតជាមេដឹកនាំយើងតើប្រទូនអ្នកណាកើតយុវជនបាទទាំងអស់គួរតែចូលរួមទាំងអស់គ្នាដើម្បីលើកស្ទួយលទ្ធិប្រជាធិបតេយ្យសិទ្ធិសេរីភាពនិងអឺអឲ្យច្បាប់នេះឲ្យច្បាប់ នៅក្នុងក្រសួងយុទ្ធភ័ណ្ឌនេះបែងចែកយុទ្ធភ័ណ្ឌឲ្យស្មើភាពឲ្យមានភាពត្រឹមត្រូវដោយពាក្យចាស់ថាក្តិចសាច់គេយើងឃើញគេឈឺយើងអត់ដឹងទេប៉ុន្តែប្រយ័ត្នមកក្តិចសាច់ឯងហ្នឹងបែរតាំងឈឺដល់កម្រិតណានេះហើយគឺយើងគួរតែយល់យុវជនអ្នកខ្លះសើចលេងសប្បាយនៅពេលដែលដើរក្នុងក្រុមយុវជនគេឲ្យកម្មវិធីជប់លៀងផឹកស៊ីរំជ្រៀងទីទួចសប្បាយណានៅពេលដែលត្រឡប់មកផ្ទះគេរឹបអូសដីធ្លីស្រែចម្ការរបស់គ
dụng chân được ông cua được nhận lực làng và xong chứ bao mà ba đồ đôi ni và thì nó dừa ngật sau và thì nó bắt bỏ dương làm một bên hay đồng nông ca này dây rồi màu ní cứ trong ao dụ bị chôn được ông khai thì chia dụ bị chôn được nước và tôi chỉ dụ bị chôn được nước dụ bị chôn đài si gì lại và men dụ bị chôn đài miên tu sắp được nước miên ra được nước mà tâu được nước thì hai ta dụ bị chôn si gì lại men dụ bị chôn đài tê kê chứ nên hai ta dụ bị chôn si gì lại cứ dụ bị chôn đài chết ra cũng nứt chết ប្រើបញ្ញារបស់ខ្លួនក្នុងការអភិវឌ្ឍខ្លួនក្នុងការអភិវឌ្ឍសង្គមជាតិដើម្បីឲ្យប្រទេសជាតិជឿនលឿនដើម្បីឲ្យសង្គមជាតិជឿនលឿនពេលដែលសង្គមជាតិជឿនលឿនប្រទេសជាតិយើងជឿនលឿនគ្រួសាររបស់យើងក៏ជឿនលឿនខ្លួនយើងអភិវឌ្ឍក៏បានល្អបាទពេលដែលយើងធ្វើខ្លួនយើងជាមនុស្សដែលស៊ីវិល័យគឺជាអ្នកដែលមិនធ្លាក់នៅក្នុងអបាយបាទដូច្នេះប្រទេសជាតិយើងនឹងជឿនលឿន ហើយពួកយើងជាយុវជនត្រូវតែមានទំនួលខុសត្រូវថាតើយើងអាចមានលទ្ធភាពជួយអ្វីខ្លះដល់សង្គមជាតិរបស់យើងបានហើយយើងមានវិធីអ្វីដើម្បីជួយដល់ប្រទេសជាតិយើងនេះយើងគួរតែហៅវិធីឥឡូវនេះអ្នកដែលមានចំនួនដីនេះអ្នកដែលរងទុកដីសារអង្គការបោកដីសារបណ្ឌិតបោក ច្រើនមែនទែនដូច្នេះយុវជនទាំងអស់ត្រូវតែប្រមូលផ្ដុំគ្នាមកបាទហើយយើងគិតថាជាយុវជនតំពាំងស្នងឫស្សីបាទប្រមូលគ្នាមកចងក្រងគ្នាមកជាបណ្ដាញយុវជនមួយមកដើម្បីជួយដោះស្រាយបញ្ហាទាំងអស់នៅក្នុងប្រទេសជាតិយើងឲ្យបានបាទជួយដោះស្រាយនៅក្នុងរាល់បញ្ហារបស់សង្គមជាតិរបស់យើងមានតែយុវជនទេ ដែលអាចជួយសម្រេចរាល់ការរំខានរបស់ប្រជាជនយើងទាំងមូលបានហើយរួមបំផុតគឺយុវជនហ្នឹងឯងបាទគេហៅថាយុវជនគឺជាដឹងមុខស្នងដើម្បីជួយដល់ដោះស្រាយបញ្ហាវិបត្តិនៅក្នុងសង្គមរបស់ជាតិយើងទាំងមូលបាទហើយជាចុងបញ្ចប់ក៏សូមអរគុណដល់បងប្អូនដែលចូលរួមតាមដានទេសនានិងជួយចែករំលែកទាំងអស់ ដើម្បីឲ្យបងប្អូនយើងបានស្ដាប់បានទស្សនាជាពិសេសសូមឲ្យយុវជនទាំងអស់ប្រជាជាតិនៅពាក្យថាយុវជនពៀលឲ្យខ្លាយទៅជាយុវជនសម័យទំនើបយុវជនដែលស៊ីវិល័យដែលជឿនលឿនដែលមានគំនិតអភិវឌ្ឍជានិយមបាទដល់ចឹងសូមបន្ថែមតិចសួរថាយុវជនទាំងអស់បាទឈឺចិត្តនៅពេលដែលឃើញគេ យករបស់យើងយកទៅដាក់ចូលទៅទីគាត់ជាតិរបស់គេយុវជនទាំងអស់ឈឺចាប់ដូច្នេះមានតែយុវជនទេបើយុវជនចូលរួមទាំងអស់គ្នាទៀងទាមកគឺបានហើយតើហើយយុវជនត្រូវគិតថាហេតុអ្វីបានជាគេយកមូលហេតុអីគឺមកពីអ្នកដឹកនាំចៅម៉ាស៊ីនបាទអ្នកដឹកនាំចៅម៉ាស៊ីនតែបានគេលួចរបស់យើងចូលទៅបាន มันแม่นมาពីពួកយើងយុវជននេះចោមសៀតនេះដូច្នេះយុវជនយើងនេះដើម្បីកុំឲ្យប្រជាកុំឲ្យគេហៅថាយុវជនទំពាំងស្អុយនោះអញ្ចឹងគឺយើងត្រូវតែ
nhẹ rồi lơ hãy đọc sai luôn bài nhà đừng và xong hãy dụ chân thì trong cõi của sông đam tới dụ chân sông ao pracha nữ biệt tha dụ chân pìa và sông ao dụ chân đừng óc khai để chia dụ bị chân mình to về dụ bị chân tụm nước rồi có dụ bị chân này miên cả tệ mình đất và sông ao con ao này chia và sông ao này chia to và tập បាទសូមអរគុណបងលីងហងបាទអញ្ចឹងដោយបងបានលើកឡើងអញ្ចឹងក៏សូមសនពរដល់យុវជនទាំងអស់បាទសូមជាផតពីអំពើអបាយមុខបាទត្រូវទទួលខុសត្រូវបាទមានទំនួលខុសត្រូវក្នុងសង្គមគ្រួសារក្នុងសង្គមជាតិរបស់យើងពួកអីយុវជនទាំងអស់គឺសឹកតែជាសសរទ្រូងក្នុងការអភិវឌ្ឍប្រទេសជាតិបើសិនជាយុវជនទាំងអស់មិនគិតមិនចាប់អារម្មណ៍ទៅលើបញ្ហាជាតិនោះទេ ប្រតិជាតិនឹងរលីមិនថែមទាំងរលីទាំងសង្គមជាតិសូម្បីតែសង្គមគ្រួសារក៏ត្រូវរលីដែរបើគ្មានប្រតិជាតិក៏គ្មានសង្គមគ្រួសារដែរដូច្នេះហើយយុវជនទាំងអស់សូមភ្ញាក់រលឹកឡើងដើម្បីចូលរួមជាមួយនឹងអ្នកប្រជាធិបតេយ្យកសាងបាទចាប់ដៃគ្នាក្រសាងប្រតិជាតិយើងកុំបណ្តោយឲ្យប្រតិជាតិយើងនៅតែបន្តការដឹកនាំបែបផ្តាច់ការពីពួកផ្តាច់ការបាទបន្តទៅទៀតហើយកុំចាញ់កត់ក៏ល្បិចបាទបោកបញ្ឆោត យកលបែងស៊ីសងយកគ្រឿងស្វឹងបាទយកខនសឺតបាទរំច្រៀងសបាយយកមកពង្វក់ពង្វែងនិងបោកប្រាស់យុវជនបាទសូមកុំឲ្យចាញ់បោកបន្តទៅទៀតអីចូលរួមទាំងអស់គ្នាពិសេសការសិក្សាគឺជាកត្តាសំខាន់ណាស់បាទសិក្សាស្រាវជ្រាវឲ្យច្បាស់អំពីប្រវត្តិរបស់គណៈបកប្រជាជនប្រវត្តិរបស់គណៈបកប្រឆាំងបាទ តើគណៈបកប្រជាជនកើតឡើងមកពីឆ្នាំណាតើអ្នកណាជាអ្នកបង្កើតគណៈបកប្រជាជនឡើងដើម្បីឲ្យដឹកនាំប្រទេសកម្ពុជាយើងនេះហើយគណៈបកប្រជាជនបានចូលរួមបាទបដិបត្តិឬក៏លើកស្ទួយរបបលទ្ធិប្រជាធិបតេយ្យបានកម្រិតណាបាទកុំជឿតាមបណ្ឌិតខ្លះគាត់ចេះតែសរសេរ